Pendeknyo, manuruik adaik, Mak, rumah jo harato jatuah ka ambo, Mak. Batua, batua, tahu ambo. Tapi nan adaik kan kato mufakat, nan bana kato saiyo. Ambo baiyo-iyo jo kau kini ko, ah. Karelaan kau nan ambo mintak. Ambo ndak rela. Habih urusan. Urusan alun abih di sinan sajo, Kiah. Laki-laki berhak jo satumpak sawah pusako banamo sawah abuan. Inyo buliah manariak asia salamo inyo iduik. Kok lah mati isuak, sawah babaliak ka pusako, siriah pulang ka gagangnyo. Itu manuruik adaik. Iyo, kalau harato lai banyak. Sadangkan sawah hanyo satumpak nan di banda batumbuak tu. Karano nan lain lah kau gadaikan sapaningga ambo ka Banduang tempo ari, kan? Pendeknyo indak bisa, Mak, indak bisa. Kiah, basitinah lah mangecek jo ambo. Hah? Cando urang dak baradaik saketek jo nampaknyo. Iko Datuak Parapatiah nan mahitam mamutiahkan urusan urang Caniago di nagari ko, paham kau? Astagfirullah. Barundiang malah salasau sen bak jawi putiah kaluan. Kalau baitu, agiah bana lah kasadonyo ka paja tu. Agiah kasadonyo alah, agiah kasadonyo alah. Kiah, Kiah. Dangakan den. Ampun dan ampun. Itu nan ka sanang di mamak. Cubo danga kecek ambo. Lah, bisuak patang kito mangecek jo si Samsul bagai. Sinan gantiang putuih biang ka tabuak, ambo ka manjatuahkan hukum. Kaputusan mutlak nan musti kalian tarimo. Parmisi, ambo pulang dulu. Assalamualaikum. Minumlah aia ko, Ngku. Jadi, lai bi siat singkalian siko? Ah, barakaik doa Ngku lai, Ngku. Pangeran kama? Pai mambali anak lado ka gaduang. Ah, duduak sabanta, Ngku. Nyak ambo ka dapua dulu, ah. Ndak, ndak usah. Kalau untuak ambo, antilah. Ambo lah makan. Ndak lamo bagai doh, Ngku. Sabanta nyo. Sungguah, iyo bana. Baru pulang mandoa malapeh sapi naiak aji. Duduak se lah. Ado rundiang saketek. Syukurlah Angku kamari. Ambo nak mangadukan si Samsul ka bakeh Angku. Paja indak tahu jo ampek. Ha. Indak tahu jo ampek baa lagunyo ko? Cubo pikia dek Angku. Lamak-lamak sajo nyo maangkuik anak bininyo ka rumah gadang, indak tarago mangecek. Macam bapaknyo nan mambuek rumah. Sudah tu, baa dek Angku. Ha. Sawah di kakoknyo pulo. Katonyo inyo nak babuek. Nak ka bangkik si baba ambo kecek Angku pulo. Kan lai ka wakia. Indak bisa. Hah. Rumah ambo suruah mangosongkan. Ya. Sawah baru batanam. Pendeknyo, kalau ndak Angku salasaikan capek, bisa cabuah Angku, cabuah. Itu banalah kadatangan ambo kamari, Kiah. Nak mamintasi sabalun anyuik, malantai sabalun luluih. Bininyo sato-sato pulo manyalidiki barang manyangko di Angku. Ah, cubo dangakan ambo. Lah, baganti-ganti kito mangecek. Adopun kau kan badunsanak jo mandiang ko Kak Pasah. Dunsanak anduang. Sampai-sampaikan ambo mangecek dulu, Kiah. Kalau anak Kak Pasah, barati anak si Kiah. Si Samsul tu kan anak kau juo. Anak cilako. Hah. Pulang marantau bukannyo malapangi, malah manyeso urang kampuang. Alah. Ambo taruihkan. Jadi. Sapatuiknyo, Kiah, kau ibo mancaliak anak awak pulang malarai. Kok tansano lai mamacik, ndak mungkin inyo ka namuah tingga di kampuang doh. Sajak ketek alun marasai mamacik pangkua, kini baniaik ka sawah baluluak-luluak. Indak sadiah kau mancaliaknyo, Kiah? Salah sia? Salah untuangnyo nan malang indak bacolok nan bak urang. Untuak itu ambo kanakan, santunilah anak awak nan pulang bak kalah parang. Lai ka tacaliakan beko cucu kau manadahkan sayak tangah balai. Itu kan akibaiknyo kalau babini urang sumbarang urang. Itu tak guno kau sasali, Kiah. Soal jodoh Tuhan nan maatur. Nasib suratan surang-surang dak dapek bak kato awak doh. Kini baitu sajo. Daripado kosong, bialah rumah nak ditunggu nak urang. Indak sajo ibo jo anak, ibo jo rumah jan lapuak tak baunyi. Abanyo? Rumah ka bunyi. Kalian kali barumah. Rumah tu buatan Apak Sema, barampek nan punyo. Iyo, tahu ambo. Tapi manga kok lah takana kini pulo nak manunggu rumah gadang? Lalu pinjaik, lalu kulindan ko. Kalau urang lah sampai masuak, rumik mausienyo isuak. Apo lai inyo baranak padusi. Itu ndak mungkin. Indak mungkin, kecek angku. Baa kalau kito lah bi mati beko, tantu tagak banderanyo. Si Samsul tu bukanlah urang bodoh, Kiah. Indak masuak di aka kalau inyo ka duduak bakisa tagak bapaliang jo pusako. Kalau paralu basurek segel, alun ka sanang ati kau. Tarok si Samsul mangarati. Baa jo familia anak-anaknyo isuak, Angku? Astagfirullah. Manga kok sajauah tu bana pikiran kau, Kiah? Maaf, Angku Datuak. Ambo heran. Apo nan mambuek Angku bakareh bana maagiahkan rumah ka urang lain? Itu namonyo baruak di rimbo basusukan, anak di pangku digajaikan. Alah. Labiah sayang Angku jo urang Jawa daripado kamanakan Angku sandiri. Dima latak payuang panji Angku nawangkan ka anak rumah? Kiah, kok sasandek tu bana kau baretong, Kiah? Hah? Bubua tak lalu, kanji tak luluih. Awak indak buliah bak kabau mahampang jalan, paham kau? Pendeknyo, manuruik adaik, Mak, rumah jo harato jatuah ka ambo, Mak. Batua, batua, tahu ambo. Tapi nan adaik kan kato mufakat, nan bana kato saiyo. Ambo baiyo-iyo jo kau kini ko, ah. Karelaan kau nan ambo mintak. Ambo ndak rela. Habih urusan. Urusan alun abih di sinan sajo, Kiah. Laki-laki berhak jo satumpak sawah pusako banamo sawah abuan. Inyo buliah manariak asia salamo inyo iduik. Kok lah mati isuak, sawah babaliak ka pusako, siriah pulang ka gagangnyo. Itu manuruik adaik. Iyo, kalau harato lai banyak. Sadangkan sawah hanyo satumpak nan di banda batumbuak tu. Karano nan lain lah kau gadaikan sapaningga ambo ka Banduang tempo ari, kan? Pendeknyo indak bisa, Mak, indak bisa. Kiah, basitinah lah mangecek jo ambo. Hah? Cando urang dak baradaik saketek jo nampaknyo. Iko Datuak Parapatiah nan mahitam mamutiahkan urusan urang Caniago di nagari ko, paham kau? Astagfirullah. Barundiang malah salasau sen bak jawi putiah kaluan. Kalau baitu, agiah bana lah kasadonyo ka paja tu. Agiah kasadonyo alah, agiah ka kasadonyo. Kiah, dangakan den. Ampun dan ampun. Itu nan ka sanang di mamak. Cubo dangakan kecek ambo. Lah, bisuak patang kito mangecek jo si Samsul bagai. Sinan gantiang putuih biang ka tabuak, ambo ka manjatuahkan hukum. Kaputusan mutlak nan musti kalian tarimo. Parmisi. Ambo pulang dulu. Assalamualaikum. Sasuai jo janji ambo kapatang, kini ambo ndak mambarikan kato putuih tantang masalah kalian baduo. Nah, dan sakironyo ambo didakwa mamijakkan batuang sabalah, ambo maukua indak samo panjang, manimbang indak samo barek, mako ambo, Datuak Parpatiah Andiko di Parsukuan Caniago, akan mampartanggungjawabkannyo di hadapan majelis mano pun, bia di hadapan manusia maupun di hadapan Allah. Iko kaputusannyo. Sasudah diindang di tampi tareh, dipiliah atah ciek-ciek, basibak bareh jo malukuik, mako badasarkan hati nurani ambo mamutuihkan, satu, si Samsul kalua dari rumah gadang nan ditunggunyo kini. Iyo. Paliang lamo 3 hari rumah musti dikosongkan. Batua. Ado nan ka batanyo? Parabuik rumah tanggo baa duduaknyo, Ngku? Cawan pinggan, pariuak sanduak, meja kurisi, dan sado barang nan ado tangah rumah, itu harato pancarian mandiang Angku Kak Pasah. Si Samsul pawaris tunggal sapanjang faraid. Baitu dalam hukum syarak. Mako sagalo paragaik angkuik bawok pindah. Tapi maso 3 ari kok lakeh bana, Tuangku. Tolong agiah tempo agak saminggu, untuak bisa pulo ambo mancari tampek nan baru. Ah, itu parmohonan ambo, Tuangku, ah. Rumah lah ambo sadiokan. Hunilah rumah si Rohani nan di ateh. Bisuak japuik kuncinyo ka rumah. Lah. Soal izin dari nan punyo baa, Ngku? Baliau kan di Batam kini. Itu urusan ambo. Kalian tingga manunggu sajo. Alhamdulillah bana kalau baitu, Ngku. Nah, iko putusan nan kaduo. Cubo simakan. Jadi. Sawah nan di Banda Batumbuak dibarikan hak kapado si Samsul sabagai sawah abuan. Dengan saraik, indak buliah dijua, indak buliah digadaikan, indak buliah dipatukakan. Itu sajo. Oh, sampai bilo balakunyo, Tungku? Salamo iduik. Hah? Kok lah mati nyo isuak sawah babaliak ka pusako. Anak ndak buliah mawarisi, sabab di siko nan balaku hukum adaik, bukan hukum syarak. Iyo, Mak. Lai jaleh dek kalian? Lai, Mak. Ambo mintak surek katarangan hitam ateh putiah, Ngku. Buliah, sado kaputusan ko akan dibuek di karateh segel bamaterai. Ha? Barang siapo nan malangga isuak akan dituntuik di sidang adaik. Paham kalian? Paham, Ngku. Paham. Kito lanjuikkan. Jadi, Ngku. Iko putusan nan katigo. Ladang nan di ujuang bukik, sabab dalam kaadaan kosong, dipinjamkan kapado si Samsul untuak ditanami tanaman kareh. Lah? Iyo, iyo, Ngku. Hasianyo duo partigo untuak urang nan mananam, sapatigo untuak urang nan punyo tanah, yaitu si Kiah sandiri. Ladang tu bialah ambo mananami, Ngku. Ndak tigiloi di kau beko. Ka ambo bukak parak kopi, Apak semakan lai namuah tu ah. 10 taun ladang tingga, kini baru Apak sema taragak nak baparak. Baa lo lagu tu. Tapi, Ngku. Iko kaputusan, Kiah. Ndak buliah dibantah. Sureknyo, Ngku? Kan lah ambo katokan tadi, surek manyurek teken maneken beko. Naskahnyo lah ambo siapkan. Alah. Kan jaleh? Iyo, iyo. Ha. Kito taruihkan. Jadi. Iko nan pangabisan. Sabuah rupiah ameh bakarang sarato rantainyo miliak mandiangko Kak Pasah nan dipacik si Kiah, supayo dipulangkan kapado si Samsul. Hah? Itu. Diagiah tempo 3 bulan mangumbalikan, buliah diansua. Ambo kabaratan mambayia. Alasan kabaratan? Dek barang tu lah tajua pambali utang-utangnyo salamo sakik, Ngku. Itu ndak batua tu doh, Ngku. Sabab utang piutang baliau tu lah ambo salasaikan sabalun tigo kali tujuah baliau pai. Utangnyo ka den alun nan bayia. Dulu wakatu ambo tanyo, etek nan manyambuik. Lupo. Kiah, barang tu bapitaruahkan ka kau. Sasinyo ambo. Lupo. Ma surek katarangannyo? Sureknyo tasimpan di dado hati kajujuran. Sah dakwa bakatarangan, batadawa bapalilek, itu pituah Angku Datuak. Mako den indak basurek bakatarangan, urusan ko bapalilek, aratinyo indak sah. Kau batangguang jawab mamungkiri amanah, Kiah? Batangguang jawab. Barani basumpah demi Allah? Wallah, tallah, billah. Nah? Anu, Ngku. Hah? Sungguah ambo indak baduto. Ambo Apak Sema sasinyo. Batanyo ambo saketek. Bara banyaknyo baliau pinjam? Kalau indak salah, labiah 500. Arago rupiah waktu itu bara? Ndak jaleh ambo. Lupo. Tapi, barangkali. Salah makan mamuntahkan, Kiah, salah tariak mangumbalikan. Pasan dipasampai, pikiran dipalalu, amanah dipaliaro. Baitu sarak mangato, baitu adaik mamakai. Jadi, tolong baliakkan barang Kak Pasah. Lai jaleh dek kau, Kiah? Jadilah, ambo baliakkan. Tapi indak sadonyo doh. Baa mangko indak sadonyo? Ambo kan payah pulo mauruih baliau sabalun si Samsul pulang dari Medan. Itu kan lah kawajiban caro kito bapamilih. Patuik pulo diharagoi tanago urang. Jadi, kau manjawek upah mauruih dunsanak? Baitu? Hah? Iyo, baitu. Jawablah, Kiah. Parmisi, ambo mangecek. Lai baringan aku tu. Nah, silakan, cubo. Adopun urang nan paliang karik dek maniangko amak, Yo. Ado baduo, Ngku. Sia tu urang? Partamo, ambo sabagai anak, nan kaduo Tek Kiah, adiak baliau. Mangko satantang barang nan dipacik etek ambo, tolong barikan ka ambo saparo sajo jadi. Nan saparo lai baa? Iyo, bialah untuak Tek Kiah. Ikhlas? Ikhlas, Ngku. Ikhlas demi Allah. Lai tadanga tu dek kau, Kiah? Lai. Basadio mambayia saparo harago kapado si Samsul? Tasarah. Indak tasarah doh. Basadio ndak? Jadi? Lah duduak tu mah. Nah, ado juo nan raso-raso ka maragu. Sawah abuan kecek angku tadi tu baru tanami, baa tu? Sudah pulang padi isuak sawah barikan ka Samsul. Nah, Tapi kok buliah pintak jo etek ko, ha? Ambo pulangkan biaya nan lah kalua, babuek ambo lanjuikkan. Ndak bisa. Nanti sajo. Baa tu, Sam? Ndak luluih kandak tu nampaknyo. Iyo, bialah, Mak. Biaso urang mamintak tangan di bawah. Iyo, iyo, iyo. Baa lai. Kiro-kiro ado juo nan ka disampaikan ndak? Rasonyo ndak ado lai, Ngku. Baa Kiah, ado juo? Cukuik lah. Baiklah, alhamdulillah, partamuan ambo sudahi sampai di siko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.